dal ruk kha kan rel hna lai. Samuel ukhnihnak dal ruk cang 11nak kha kan zawn kha kan rel lai cang 11nak zawn. Cun Bawipa kuang cu Kit mi Obed-edom inn chungah khan thla thum a um i Bawipa nih Obed-edom le a innchungkhar vialte kha thluachuahnak a pek hna. Cun Kit mi Obed-edom inn chungah khan Bawipa kuang cu thla thum a um i Bawipa nih Edom, Obed-edom innchungkhar cu thluachuahnak a pek hna. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. A si ahcun tuzan a lei caan ah hin kan dihlak te i hrawm ti dih ah ka duhmi cu tlangtar bantuk chim ka duhmi cu a bia a ventu thluachuah pektu Pathian. Hallelujah! A bia a ventu Pathian, a bia thluachuah a pektu Pathian ti khan thazang i lo ṭi hna usih tiah sawm ka duh hna. Kan min ha ku cang rua, kan pawn ha ṭam cang min rua ka ti. Au man hi vei lo khi nan ngir ti lo, nan lawm kho ti lo he. Le pum ṭin tikah cun atu zinsi pa te nih a kan dangmi kha kan ei ṭheo ko lai cu. Le kan kei cu tuzin cu nan i daw deuh ti khin ka ti lai lo a ti cang le ka rinh. Ei Pathian a ṭha ni ni na hin thawngpang kan kan ngai ahcun lungnuamnak um lo lungrethei vansannak in a khat. Nizan zong kan i chawn i inglei kan i chawn tikah hin ka lungre a thei peng. Kannih cu Pathian thawng hi ka hmun ah zalong tein kan um. Ral kan ngei lo. USA lei hna i a rami hna chinchin cu an zalong tuk la hi ka hmun ah cun USA an ti lai le khi an i tlaihmi te khin va lanter ahcun aho paoh nih an zah dih la. Kha si. Kanmah Korea zong Pathian thawng in zalong tein kan nung kho. Sihmanhsehlaw Kawlram lei Rangoon ah ka chungle he kan i chawn ah hin ka, ka, ka lung aa nuam tawn lo. Zan ah ka chimmi cu telephone in hin nih an ka chawn ti a chungle nih i ralring law caan hi a chiah thluahmah lai tiah an ka ti ti. Cucaah facang tung hnih ka va cawk te. Zahan ah chiti ka cawk. Cucu thla thum li daih ding ah khin kan va cawk a ti. An lungre thei tuk le mei hna a rawk lai. Electric um ti lo, electric na aa pum ti lo. Cucaah gas nak hi cawk ding um ti lo. Electric a um lo caah rawl an chuang kho lo. Gas an i cawk. Atu gas khi a cawknak um ti lo. Rangoon ah gas um ti lo. Cawk khawh si ti lo, electric le pohman si kho ti lo. Zeitin hme rawl an nei lai? Meihang meihol kha i cawk hau. Zahan ah cun meihol cu an ca i tun ni rak rak kut ding si. Cucu pahra tiang kan i 12 si cang kan hngak kan rak kuat lai ti si hngak hau ko ti si pahra tiang an hngak. Ka zang hi an fak tuk. Ka lungre thei. Pakhat kha cang sual seh law kan hnulei pakhat kha cang sual seh law anmah nak in kanmah hi kan lung kan tuar deuh lai timi hi ka ruat. Cucaah zan khua dei kaan hil lo ka lung au ve a mu an ṭha hnga Rangoon ah chia mu an ṭha hnga khuika hme an um ah a ṭha hnga kan fale kan nau le kan chung le kan nupi le hi ti ka ruah ai ka lungre a thei ngai te. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin cu cu nih cun kan nunnak hi a khuh dih seh law kan nunnak hi uk dih seh law cu nihin ni ah hin nang nan hmai hi rak chuak kho ding thawngtha bia chim kho ding ka si lo. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha i kan tuanmi thilri paohpaoh ah hin Pathian a kan umpi ko i cucaah nihin ni caan ah kanmah cu zei bantuk caan kan hmu zongah kan tuan zongah kan tuanmi a chene in khan amah Pathian thangṭhat ding hi kan rian nganpi a si timi kha tuzing zan ah a thar in kaa fiang ṭhan. Cucaah zei bantuk pusa in biakinn na ra phan i thangṭhat ding na si ahcun thangṭhat kha na rian a si ko. Ṭuanvo an pekmi kha ṭuan ding na si ko. Padibia ai dangmi tete zong um lai. Khrihfabu ah ai dangmi tete zong tampi um lai. Zei bantuk ai dang hmanh seh, nangmah cu Pathian he fellowship na neih peng kha a biapi. Khrihfa upa ban a bing te lei thangṭhat ani ta cun a bin te lei thangṭhat ko. Praise and worship ti zong kha a cunglei kai te le kai ko, a tanglei ṭum te le ṭum ko. A poi lo. Pathian he relationship na nei kha a biapi ko. Kan tawnmi thil paoh ah hin Pathian sinah lawmna biachim paoh ko le Pathian sinah um peng le ama Pathian bia ah khuasak peng hi kan rian ngan bih a si ko timi te khi tuzing caan ah a thar in kai fiang. Cucaah nihin ni caan ah Pathian cu amah a bia a umnak paoh ah amah a umnak paoh ah thluachuah kan pektu kan Pathian a si. A bia ventu a si. A bia thluachuah pektu a si. Hallelujah! Cucaah a bia na chungah um maw? Na innchungkhar ah um maw? Na khuasa tintuknak ah Pathian bia a um maw? Na nun ah na ṭhutnak ah Pathian bia in khuasak mi na si maw? Ṭhudir mi na si maw? Ti hi a biapi ngaimi cu a si. Vawlei ah kan nun caah a thi ding kan si. Harnak a tong ding kan si. Zeitik ah kan thi lai, zeitik ah harnak kan tong lai timi cu kan i theih kho lo. Sihmanhsehlaw Kan tawn hlan te ah ready te um kan hau i kan tawn hlan tein ngam taktak um kan hau. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucaah nihin ni caan ah kan tawnmi thil, kan tawnmi sining ning hin kan nunnak hi uk lo in kanmah tu nih amah Pathian sinah hram bun in a bia ah hram bun in a bia ah khuasak i nifatin a tlawnlenmi kan si hi a biapi ngai caah nihin caan ah hin a bia ventu Pathian a bia thluachuah pektu Pathian a si i cu a bia na sinah um maw na innchungkhar ah um maw na nunnak ah um maw na lamthluang ah um maw timi te hi kan Bawipa Jesuh Khrih mi saw kan i dun ha a si cun hmasa bik ah Pathian mi le fahna kan nunnak ah hin kan khuasa tintunak ah hin zeidah herh mi timi te kha kan ruat tikah khoika khoika kan ruat tik zong hin amah Pathian biak lo hi kan himnak le kan damnak kan luatnak kan hnangamnak bik cu a si ko. Cucaah a pakhatnak bik ah tuzan lei caan ah thazang pe kan duhmi hna cu kan innchungkhar kan khuasa tintuknak ah hin Pathian bia um a hau i kan innchungkhar hi Pathian bia in ven le kilven kan hau timi te kha a hmasa bik ah chim ka duh. Pathian nih thluachuah kan piak ko seh. A hlei in tuzi tuchan ah chungkhar i ummi hna thazang pe kan duh hna. Asilai a hlei in kanmah vial zong chungkhar i kan um lo na tein tuchan ah cun Zoom in thlacam piak khawh kan si, Zoom in i pum khawh kan si, Messenger te i chawn biak khawh kan si caah kan innchungkhar kha Pathian bia in kilven hna usih tiah sawm kan i nun hna. Pathian bia in chungkhar a kir a kilvenmi hi mi thluachuah an si. Asicun vawlei kan nunnak ah hin thluachuahnak tampi kan hmu i cu thluachuahnak cu aho paoh nih kan dawi. Thluachuahnak duh ruangah ramdang hna kan kal i thluachuahnak duh ruangah ram ṭha hna kan kan fu kan pan. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah kan fu kan panmi ram ṭha nih hi himnak taktak a kan pek maw, hnangamnak taktak a kan pek maw, rumnak taktak a kan pek maw timi hi ruah a phu. Korean na rat tikah teh zeitindah na sining kha a si? Kei cu ka ruah peng, ka chim peng mi hi mu, ka bia hi ka thleng rih lai lo Korea in ka tlung hlan paoh cu. Mirum kan si, mi thluachuah kan si, mi vanṭha kan si. Hallelujah! Zei ruangah Kawlram a chini ka ruat paoh ah hin lungrei a thei peng i hna a ngam kho lo. Hika hmun ah Pathian nih a kan zangfai a kan um pi thluachuahnak lam he a kan hruai zungzal. Asiahcun thluachuahnak kan timi hi phun hnih kan hmuh khawh a si. A pakhatnak bik cu taksa thluachuah, thilri thluachuah, cu vawlei vawlei thilri thluachuah hihi cu vawlei thilri thluachuah cu Pathian nih mi vialte in cung i a pekmi hna a si. Psalm number 30 le 136 kha na rel si si cun 25 kha na rel si si cun na hmu la. Sermi vialte hi Pathian nih rawl a pek dih hna. Cucu thluachuah ah a pek dih hna tinak a si. Cucaah cu ahcun zeidah ai tel tiah cu minung kan i tel, zumtu kan i tel, zumlotu zong kan i tel, i saram zong kan i tel. Cucaah cucu Pathian nih a ser i a sermi paoh thluachuah a pekmi kha a si. Sihmanhsehlaw Efesa pakhat la pathum khan na rel a si ahcun kannih cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan i pektlainak thawng in khan a ti van thlarau thluachuah a tincomi kan si e ti. Cucaah taksa thlarau taksa thluachuah le thlarau thluachuah kha ai dang i Thlarau Pathian mi le fa hna cu taksa thluachuah zong a kemtu kan si i a tincotu kan si, a pahnih kawmtu kan si. Sihmanhsehlaw Pathian mi le fa lo cu Pathian a thei hngal lomi cu taksa thlarau taksa thluachuah lawng kha an tinco. Cucu saram hmanh nih a comi ti kha si law kan palh tuk lem lai lo. Zeiruangah Pathian nih a sermi paohpaoh kha rawl a pek dih hna a ti. Cucaah nihin ni caan ah Muslim pa zong a rum ko i Buddha pa zong a rum ko i Khrihfa pa zong a rum ko. Rianṭuanmi paohpaoh cu an rum ko. Thluak ngeimi paohpaoh cu aa zuam deuhmi paohpaoh an ngei ko. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Bible nih thluachuah thluachuah a timi hi kha thluachuah theng kha si loin Taksa thinlung thlarau in a tincomi tinco khawhmi thluachuah he a chim deuhmi cu a si. Cucaah nihin ni caan ah pakhat ah bik ah cu thluachuah kan hmuh khawh ding ah cu kan innchungkhar hi Pathian bia in kilven kan hau timi te kha Elisa prophet lo tlangbawi Eli nunnak hmang in khan thazang i la usih tiah sawm kan duh nuna. Asicun tlangbawi Eli cu tlangbawi a si, raithawitu a si, sihmanhsehlaw Samuel ukhat na pali na khan na rel si cun na va hmuh lai. I Pathian a fale hna nih khan Pathian ṭihzah lo in Pathian an vawpam in an nungmi an sual ko kha a thlauh hna lo caah Pathian an cungah hin a thin a hung a lung a ting lo. Dantatnak a tlungter. Cucaah nihin ni caan ah Khrihfabu, Khrihfami hna nih kan innchungkhar ah chungkhar kan dir tikah hi Pathian bia i cawm kan hau. Pathian bia i chimhrim kan hau. Pathian bia i cawnpiak kan hau. Thil a si lomi kha i thlau kan hau. Cheukhat cu an nu nih ṭhatlo dah a tuah kha a va nih a hmu ko nain a nupi a si ruangah zeihmanh a chim lo. Na palh ti zong a ti lo. Na palh a ti ahcun ka khi ka nupi nih hin a ka duh ti lai lo timi khi a ruah caah a chim hrim ti lo. A tha ko. Khi te lei pawl nih khin an palh cu a ti. A vapa nih khan thil ṭhalo a tuah kha a hmuh ko na bu ah a nupi nih ka va thil ṭhalo na tuah hi aw, ka fa thil ṭhalo na tuah hi aw, i ralring Pathian duh nih a si lo a ti lo. Cucaah a pawi tukmi dirhmun an si. Cucaah Khrihfa kan nunnak ah hin na va nih hin Pathian bia lo in a nung si si cun nupi zong in ṭha te chimh ding kan si. Pathian bia in cawnpiak ding si. Nupi zong nih Pathian bia lo in kan nung si si cun vale zong nih hin a si lo hi awh tiah chimh ding kan si. Cucaah Timote chungah timi kha Pathian bia nih cun Pathian bia cu i chimhrimnak zong ca zong a ṭha i i cawnpiaknak ca zong a ṭha a ti. Cucaah nihin caan ah kan innchungkhar ah hin Pathian bia kan hmang a hau. Na fapa nih thil ṭhalo a tuah si cun ka fa hi a si lo hi, ka nu hi a si lo hi, ka pa hi a si lo hi, Pathian duh nih a si lo. Pathian duh nih cu hitin hi a si. Cucaah hi ti hi kan tuah awk a si timi te kha i chim i cawnpiak ding kan si. Nihin caan ah Eli cu tlangbawi a si ko na bu ah a fale hna kha Pathian an vawpa men sual palnak an tuah tikah a chimhrim hna lo caah a thlauh hna lo caah an cungah Israel mi cungah dantatnak a tlungmi vialte a tlung dingmi vialte kha an cungah ka tlungter lai tiah Pathian nih a ti. Cucaah voikhat cu Filistin Israel mi ral an i do i cuka ahcun Pathian nih An cungah a thin a hung caah Philistine mi nih khan an vun tuk ciammam i a fapa pahnihnak le Israel mi hna kha thongthum kha an thi. An thi dih. Cu tikah mipa pakhat nih a ra i tlangbawi Eli cu a vun chim. Philistine ral nih khan a kan tuk i kan thit dih. Ralkap vialte an thi dih. Na fale pahnih hna zong khan an thi ve tiah a vun chim tikah Eli cu a lau tuk i a tlu i a ril i a ngong a kiak i a thi tiah kan hmuh. Nihin caan ah Pathian bia in khuasa lomi cu ṭih a nung tuk. Cucu zeiruangah a fale kha a chimh hrim hna lo caah a si. Cucaah innchungkhar kha hi Pathian bia in kilven kan hau timi te kha hmasa bik ah chim ka duh. Asicun a pahnihnak ah a bia ventu Pathian a sinak kha chim ṭhan ka duh. Asicu cu ral an i doh ah khan Philistine mi nih cun Israel mi cu an vun tei i Israel mi nih an i bochan tukmi ral an tuk tikah teinak hriamnam i an hmangmi Pathian biakam kuang kha an vun chuk. Pathian biakam kuang cu Ebenezer khua nih khan an vun chuk i Philistine mi nih cu an i kalpi. Zeiruang an i kalpi ti si cun hihi ṭhawnnak a um. An Pathian i ṭhawnnak a um, an ral teinak a si timi kha an tlaihchan ve caah khan Philistine mi nih cu cucu an chuh hna. An i kalpi. An i kalpi i an ram Ebenezer an kalpi i Asdod an chiah. Cu biakam kuang hna cu zeidah um ti cu kan theih peng men kha si ko. Aaron thiangthu a corhmi mana an chiah dah sui kuang cule nawlbia lungcatlap pahnih amah pathum kha biakam kuang kha a ummi si. Cucu Israel mi nih ral an rak tu tik paoh ah hmai ah an kalter i cu hmai an va kalter tik paoh khan ral an rak tei. Reze ruangah cucu a langhtermi cu an tuar sermi vialte ah khan Pathian bia kha hmai ah an kalter tikah Pathian ṭhawnnak nih kha a rak tei piak hna timi kha a langhtermi si. Cucaah cucu Philistine mi nih an i theih tikah an lak i an i lak riangmang an i kalpi an i kal an i tlungpi an ram Asdod ah khan an i chiah. Sihmanhsehlaw anmah nih Asdod hna nih an ram ah an i biakmi cu Dagon pathian a si. Dagon pathian hmai khan an vun chia an vun to. Sihmah a thaizing an vun zoh tikah cu biakam kuang hmai ah an chiahmi Asdod ram i an biakmi Dagon pathian cu a tluk te. Ziah a tluk hnga an ti. A thaizing cu an vun tho ṭhan i a thaizing ṭha te an chia ṭhan a ti. Sihmanhsehlaw a thaizing a vun tluk ṭhan in a kawi dih. Zei ruang hme hihi tiah an khuaruahhar. Dagon pathian cu dictionary hna va zoh si cun na hmuh lai. Pha tapai nga tapai ti si. Nga nga le uklak a vei me a lu lei uklak a tang lei nga phunphai khi si. Pha tapai nga tapai. Kha pawl kha si. Kha pawl kha a rak khoi dih an te. Pathian bia a cel lo tinak kha si. Pathian bia he Satan he an um ti kho lo. Pathian ṭhawnnak hi Satan nih a tei lo tinak kha a langhter mi si. Cuka ah cun an umter, ziah an vun to ṭhan. Khua pakhat ah ka chim an mi cu ka chim lai lo an mi ṭia ci te ve si mi si pakhat pa cu thongṭha chim e a ri pa nawn in hmai ah keimah bantuk hin pulpi dah a vun dir i a vun chim lai caan kha a vun luak i mai vialte khut dih le la tila cu a member nih khan a chim ṭhan kho ko lai ni hi cu an ti la an vun tun ṭhan le an vun dir ṭhan an chimter ṭhan ka khuaruahhar ngai cu vei bantuk i Asdod khuami hna hi Philistine mi hna hi kan Pathian Asdod Dagon Pathian hi tiah an to ṭhan ṭhan sihmanhsehlaw a thaizing ah a rawk dih ṭhan a rawk dih ṭhan cu lawng si lo Asdod khua i a ummi hna khua ni khuami cung ah khan ngakchia upa thluk lawng an dihlak hin takbo a tlung i rai a tlung. Cucaah an ṭih tuk. Cun an ṭhial ṭhan. Zeitin kan tuar lai hihi a si kho lo an ti le an ṭhial. An ṭhial le ket le an va ṭhial. Kan khua an va chia tikah cu ti ṭhiamṭhiam he cu a um ṭhan. Ee kan thi dih cang lai kanmah kan khua cu an ti le ṭhial ṭhan ko zeitin ah kan tuah lai an ti le an up khi an bawi le hna an siangpahrang hna khan au ṭhan i a si cun Aaron ah ṭhial ṭhan usih an ti i Aaron ah cun an va ṭhial ṭhan ti a si. Cu tikah Aaron khua mi nih cun an rak fim i zeitin me nanmah Esadol khua nih nan cel lomi Gad khua nih nan cel lomi rai a tlungter cu thi ding maw na kan duh kan thi dih cang lai lo maw kan khua le ram ah nan chia kho lo zeitin nan chia lai timi khin an rak ti tikah an rak ṭap i cu ahcun khua an rak khan i a si ahcun kan lami hi kan pal cang. Kirter an khusin an ram ah Israel Pathian a si, Israel biakam kuan si, Israel mi ta a si caah khir hran hna u si tiah biaceihnak an tuah i cucu an khirh. Cu an khirh tikah a timi cu Asiahcun hi kan sual pan ah phungbuarnak caah hin zeidah kan tuah lai an ti i anmah Filistin mi siangpahrang panga nih in khan anmah panga caah le an phungbuarnak caah khan sui le ngun an tawnpiak i cu laksawng te he an Filistin pawl nih an timi cu hihi hi ruang ah hi nawl kan buar ruang ah hin kan kan zawmi a si si cun kan thlak tikah hi kan zoh hna lai. Din tein cawleng an hmu bal lomi cawleng nih kan kalter lai, ama tein kan kalter lai i an khua le ram ah ṭha te a ding te a kal ko a si si cun hi phung kan buar ruang hi si lai. Sihmanhsehlaw nihin caan ah hi hi ding te a kal ṭung lo a si si cun kanmah palh a si lai lo. Hi cu rai sawsawh a si lai ti an rak ti. Sihmanhsehlaw an ti an ti timi cawlen caw an hmu bal lomi a tharmi an vun lak i an thil vialte cu an laksawng vialte cu an tawm i an kal. An kal tikah an ram i cu an zoh. An ram i an zoh i zeitindah hihi a kal kho maw kal kho lo, zeitindah a kal nih a si lai timi te kha an va zoh. An vun zoh tikah Aaron nih cun an vun thlah i minung mawng lomi cawleng amah te an kalter tikah an laksawng in an kalter tikah Israel ram a simi Bese Mesa khua ahcun Pathian biakam kuang a hruaimi hna cu ding tein a kal timi kha kan hmuh. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cu caan hi ni caan ah cucu zeidah a langhter ti si cun amah Pathian bia cu ding tein a kal ko. Amah Pathian bia cu amah nih a ven. A Pathian a bia kha amah nih a ven timi kha kan hmuh khawhmi a si. Ni caan ah Pathian hi a bia a ven peng. Khuika dah a phan i khui zeidah a va tuah, aho nih dah a theih timi hi a ven pengtu kan Pathian a si. Cucaah ni caan ah a bia hi Pathian bia hi ding tein a kal pengmi a si. Pathian bia hi biatak hi mithmai zoh in a kal lo. Bu le tlang thleidan in a kal lo. Amah ding ding tein a kal peng. Sihmanhsehlaw minung nih cun kan ding lo caah ding te a kal a um komi kha kan i su i kanmah le kanmah kan i su i kan i dohkalnak kan hmang. Cucaah Pathian bia cu ding tein a kal peng. Amah ning te um peng. Zeitik ka man aa thleng bal lomi si. A fale o be ka a langhtermi a si. Cucaah ni nih caan ah na nunnak kha naa check i naa zoh i hawi nun na tluk lo i hawi nih an i soisel i hawi hmai ah na ṭhat lonak a lang sual a si ahcun Pathian bia hi i check law nangmah na pal le na pal lo kha naa theih te lai. Pathian bia hi duh le duhdak le mer khawh a si lo. Cawleng le cu an hnu tikah ding te amah Israel ram ah cu a kalpi te. Hi zawn ah hin thazang kan ngahmi cu Philistine mi nih cu Israel mi teinak a simi biakam kua kha an duh i an i lak. Sihmanhsehlaw an ram ah hin thla sarih te lawng um kho. Israel mi rai in rak chu than lo, an rak hal than lo, an tei cang, an lak cang, an sin i chia cang. Sihmanhsehlaw an damnak si lo. An caah rai a si. An ca thihnak a si. An ca thinphan thlalaunak a si. Nina cu can cu nih a langhter mi cu hrinṭhan ṭulo i Pathian bia i lak hi mah lungretheih vansak i peknak a si. Nai hrinṭhanter sawsawh ahcun na lungre a thei peng lai. Zingka na tho lai, na hmu lai, dai phuhrun lai. Na nunnak kha na veng lai, hawi nih an chim lai, na nunnak kha na zoh lai, na lungre a thei lai, na si vang tuk lai. Philistine mi hna cu cucu an si vang. Pathian bia an nunnak a um tikah a thawhnam an thei kho lo. An theihnak an sinah a um khomi cu thla sarih te lawng si. Kan thei kho kan ya Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Ni ni caan ah cheukhat cu Pathian mi le fa si duh ruangah ai siter mi hna cu an chungah Pathian bia a um taktak lo tiah tikah can sau an ngu kho lo. A thla tein a si. Cucaah crusade kika crusade kha an va pian thar. Thani thum ah anmah ning tein si ṭhan. Hika camping an va kal. An i titer caah thani thum ah a si ah anmah ning te an kal ṭhan. Har ne an tong Pathian Bawipa an ti thani thum ah anmah ning te an si ṭhan. Anmah ning te an si peng. Pathian bia zong an i lawm kho lai lo. An caah thilri ngaingai a si lo. Cucaah nihin ni chan ah Pathian bia cu na chungah a chungah a nung i kanmah ca a si ko timi kan cohlang lo a si cun kan ca ṭihnung ral a si. Ṭihnung rai a si. Philistine mi nih cun an duh bak lo. Thla sarih um ah khan an ram an khir ṭhan. Cu tikah an vun khir ṭhan i Pathian mi le fa hna Israel mi hna cu Pathian bia hi kan himnak, kan ṭhawnnak, kan luatnak, kan damnak a kan sertu timi kha an thei fiang caah Besemara khua ah a sami a ummi lo a tlawmi hna nih cun Ekron in Pathian biakam kua cawleng nih a vun phur ciammam mi kha an vun hmuh i an ram ah an vun luk le cang kha khan an rak i lawm tuk a ti. Hallelujah! Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh. Ni ni caan ah Pathian mi lo fa hna Pathian bia kan teinak a si, kan rumnak a si, ka damnak a si, ka luatnak, ka khimnak a si tiah a thei hngaltu nih cun Pathian bia ah an i lawm. Benjamin mi hna cu an rak i lawm tuk. Biakam kuat ah kir ah khan an rak i lawm tuk. Cheukhat cu kan i cu Khrihfa tam deuh mu hika cu kan si lo. Praise worship ah an i hlo i a vun thang i an vun ṭhu le cangka khan an ngu. Solo an vun sa ṭhan i an an tho ṭhan in an mi hi an vun au ṭhan. Thawngṭha chim lai khan an ngu ṭhan. A dih ah khan an vun i ṭhang ṭhan. Pathian bia kha an nunnak ah lung a thaw ti lo. A thaw ti lo. Cucu keimah zong ka si bal ko, ka si ko. Nanmah vial ka si lo. Aho paoh ka si lo, aho paoh kan si ko. Cucaah ni nih chan ah Pesa khuami hna cu Pathian bia an sin ah vun phan, an ram ah vun phan an cangka khan an i lawm tuk hringhran i an au. Ni chan ah zei ruangah an au khawh na si? An i lawm khawh na si? Pathian biakam khua nih an ummi biakam Pathian bia kha kan nunnak, kan himnak, kan damnak, kan luatnak a si ti kha kan thazang a si timi kha an i fiang tuk caah a si. Nihin ni caan ah u le nau nang teh zeitin ah na ruah? Cucaah cu lio an vun thlah lio cu Philistine mi nih cu a tlu te lai hi, a tlu te lai hi an ti. Sihmanhsehlaw cawleng lungwa a tlu lo. Ama nei te ding te a kal a ti si. Nihin caan ah Pathian bia hi aw ding te a kal peng. Pathian mi le fa hna hi ding te an kal peng. Pathian mi le fa hna hi ṭha te an nung peng. Hallelujah! Cucaah na nunnak kha van i check law. Philistine mi maw na si ai Israel mi dah? Pathian bia aa lawmmi maw na si a khirtu dah na si? Hi caan ah Pathian thluachuah kan timi a bia a um. A bia ventu Pathian a si. Cucaah a bia khirtu maw na si a cohlangtu. A bia aa lawm lo tu maw na si? A bia aa lawm tu maw na si? Pathian cu a bia vian pektu a si. Cu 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 Pathian bia cu biakam khua cu an vun chiat i Besema khua ah an vun chiah tikah Khi miphun Israel miphun nih Kiria sinah khan an chiah. Cu Kiria sinah cu kum 20 a rau. Kiria ahcun kum 20 a rau. Israel ai Philistine mi hna cu thla sarih te a um ah khan khua nga an ṭhial. Khua nga khan an ṭhial. Sihmanhsehlaw Kiria Israel mi pa sinah Kiria sinah a vun pa cu kum 20 a um. Pathian bia kha an inn ah a um peng. A cam peng. An ṭhial hlal lo poah aa ṭhial lo. Amah zong nih ka duh lo tiah a khirh hna lo. Kiria nih a inn tein khan aa chiah peng. Sihmanhsehlaw Israel mi nih, ah, Kiria nangmah sin um cu ṭha lo tiah an ti i an va kal i tlang cung i khuasami Obed Edom inn ah khan an va chiah. Kiria ah kum 20 a um hnu ah Israel mi nih biakam kun cu an va la ṭhan i tlang cung i khuasami pa Obed Edom ah cun an va chiah. Ah, sorry, so Obed Edom si lo. Abinadab inn ah. Sorry, si lo, Abinadab inn ah an chiah. Cuka ah cun um. Cu tikah cu ahcun a va um i siangpahrang David siangpahrang a vun si tikah Pathian bia biakam kuan a sin um lo kha a um nak ah um a um nak chia te lo kha a siaram lo ca cucu Abinadab inn ah cun an va kal i siangpahrang David he cun a ralkap he an va lak. An va la tikah cawl Abinadab a fapa pahnih hna nih khan an rak put i an rak kal. Cucu Pathian nih hi pa hna nih hi ka bia nawlbia kuang hi an put lai tiah nawl a pek hna. Cucaah anmah nih an rak put. Sihmanhsehlaw anmah nih sorry anmah nih an put si lo caw le an rak mawngh. An vun mawngh i Abinadab fapa pahnih hna nih caw le an vun mawngh tik an vun kal tikah cawlen a tluh deng kha Uzziah Abinadab fapa nih a thin a phang i Pathian bia hi a tlu cang lai, kuang hi a rawk cang lai timi a phan caah a kut in a va banh tikah Pathian a thinhung i Uzziah cu a thi. Nihin chan cu nih a langhtermi cu Pathian i biapekmi nih i Pathian bia hi kalpi ah a ṭha timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cuzan ni caan cu cu David siangpahrang nih a hmuh tikah a ṭih tuk. Hi biakam kawi ka sinah ka chia ahcun ka kalpi ahcun ka thi ve sual lai. Pathian thiannak ka cungah um sual lai ti kha a phang caah Obed Edom inn ah khan a chiah ta diam i a liam tak ti si. Sihmanhsehlaw David nih cun Obed Edom inn ah cun Pathian biakam kua cu a chiah tak i a kal tak tikah Obed Edom inn ah cun Pathian biakam kuan cu thla thum te a um ah khan na ti. Obed Edom le a innchungkhar cu Pathian nih thluachuahnak a pek hna ti. Hallelujah! Kan Pathian mi thiang thangṭhat si ko seh. Ni ni caan ah chim duh ka duhmi cu Pathian bia Obed Edom te inn ah a thla thum te a cam ah khan an innchungkhar kha thluachuahnak ah ai cang. Thluachuah ah ai cang. Obed Edom lo si lo, a innchungkhar vialte kha thluachuah an cang. Ni ni caan ah u le nau hna, thluachuah pek comi na duh maw? Na innchungkhar ah Pathian bia a um ve maw? Na chia ve maw? Na innchungkhar ah Pathian bia a um maw? Cucaah Obed Edom cu anmah sinah cu thathum te a um ah khan dakaw mi kip nih an theih kho cu. Obed Edom te cu chungkhar cu Pathian thluachuah an co. Zeirungah Obed Edom te innchungkhar ah cun Pathian biakam kuang David nih a chiah tak ruangah a si. Nihin ni caan ah Pathian mi le fa hna, Pathian bia hi na innchungkhar ah na pumpak ah na nunnak ah a um a si si cun mi thluachuah na si la. Mi thluachuah pa na si la. Mi thluachuah dong na si lai. Na kal ah Pathian bia um hau. Na nunnak ah Pathian bia um hau. Khrihfabu ah Pathian bia um hau. Chungkhar ah Pathian bia um hau. Khuatlang ah Pathian bia um hau. Ram le miphun ah Pathian bia um hau. Hallelujah. Obed Edom cu thla te lawng an i dah um. Sihmanhsehlaw thluachuah rel cawk lo an tin co. Kan Pathian mi thiangthang cu si ko seh. Ni ni caan ah USA le rak kan tlungmi kan fa kan nau hna zong chungkhar nan i rangah Pathian bia nan innchungkhar ah cun mi thluachuah nan cang lai. Hallelujah. Mah le pumpak cio kan nunnak zongah cucaah cu Pathian bia cu a bia Pathian thluachuah a pektu a si caah a bia umnak innchungkhar kha kha Pathian nih thluachuah a pek. Obed Edom kha thluachuah a pek si lo. Amah Pathian bia kha Obed Edom inn te chungkhar ah a um caah a bia pek a bia thluachuah a pektu Pathian nih a bia thluachuah a pek ruangah Obed Edom innchungkhar kha an tincomi khi a rak si. Cucaah Pathian hi a bia thluachuah pek. Na nunnak ah na khuasak tintunak ah cucaah Johan hleinga chung ah kan relmi kha nan nih ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a nung a hmun paoh ahcun a ti. Pathian bia cu ka chungah nan um lai i ka bia kha nan chungah aa hmun ahcun nan ka halmi paoh kha nan ta a si lai, nan hmu lai. Kan Pathian min thiangthang cu si ko seh. Nihin ni caan ah mi cheukhat cu Pathian bia kan chung a um lo, kan chungkhar a um lo. Sihmanhsehlaw he cu thla kan cam. Kan cam peng, kan hmu bal lo. Kan i la riam ka le Bible cacang cu ngol lo te thlacam ti si pe cu cam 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 a tha tuk. Natein Pathian bia kan nunnak ah a um ahcun nan halmi paoh kha te kan theithiam ko na Pathian thluachuah kan pek ko seh. Nihin ni caan ah Pathian bia chungkhar ah um ṭung lo, nunnak ah um ṭung lo, cam hi aw tha a ba tuk. Tha a ba tuk. Sihmanhsehlaw Pathian bia kha na chung ah um, na chungkhar ah um, na nunnak ah um sin na halmi pho pek a si lai, zan dam te na hmu lai ti dak si. Hallelujah! Na zan dam tuk lai. Cucaah Pathian bia ti kha mi fel hna cu an i hnik kar ah Pathian nih an duh hermi kha a pek hna ti cu. Cucu zei ruangah duh hermi hmuh hi zei hi dah a biapi deuh ti si cun thla fakpi i cam peng hi maw a biapi deuh asilole Pathian bia khuasak hi maw? Naite kha kan nu kha question ka hal ma cun kan nu thla cam peng hi maw a biapi deuh asilole mah nih thlacam ṭung lo i thlacam peng ṭung lo i thlacam huaha lo Pathian bia nung hi maw ka ti. Cam pe hau cu a ka ti. Nihin cu cu kan i palh tawn. Khrihfa mi nih kan i palh tawn. Pathian bia khuasakmi si lo in Pathian bia i a nungmi si lo in Pathian a haltu si khi dirhmun in kan dir tawn. Cucu thaba tuk a si. Na ba tuk, na cam tuk ruangah na hmu men lai. Na cam tuk ruangah na hmu men lai. Natein Pathian khua Pathian bia ah khua na sa i na nung a si si cun na halhmi paoh kha peh na si lai. Hallelujah! Cucaah ni caan ah dawtmi zumtu ola nau hna kan Pathian cu a bia a ven pengtu a si i a bia thluachuah pengtu thluachuah a pek pengtu kan Pathian si. Cucaah thluachuah mi si na duh maw? Mi thluachuah si na duh maw? Na tuahmi ki khawm pek na duh maw? Na tuahmi kin halmi paoh hmuh na duh maw? Amah Pathian sinah hin nung law khuasak law a bia kha na chung a um si si cun amah a bia a ventu Pathian nih nangmah kha thluachuahmi ah an i cangter lai. Cucaah nihin ni caan ah a bia ventu Pathian a si, a bia thluachuah petu Pathian a si caah kan khuasa tintuannak ah kan lamthluang ah hin amah Pathian bia ah hin khuasang u silaw nung u si timi te kha thazaang kan i pe khomi si selaw Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh. ခုလိုဒေသနာဝင်ငှပေးသော Reverend ဘွေခဲနပေါ်လည်းထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။နောက်နောက်များမှာလည်းကိုရောဘုရားရှင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကျယ်ပြန့်ဖို့ရန်အတွက်ဘုရားရှင်တာ၍အသုံးပြုပါစေ။အခုအဆုံးသက် အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့အားလုံး မှတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့ သီချင်းနံပါတ် 909 ကို တူတကွ ဆိုကြပါစို့။ ပြီးတာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ Reverend ဗိုလ်ခန့်ရဲ့ ကောင်းချီးပေးခြင်းအဖြစ် အားလုံးအဆုံးသတ်ကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Alpha Jesuh le Thiang.